Haleluya, ngwipyaw ai chyeju nhtoi rai nga u ga. Ni anhte Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe kalang mi bai rau jam hkam la sa na matu, Luka laika, daw kaba 9, daw kaji 23 hpe e mahta rai na mungga hpe e jam hkam la ga. Bai nlang hte hpe shi tsun mu ai gaw, nye a hpang hkan sa mayu ai wa kadai mung, tinang ahkum hpe ndang kau nna shani shagu, tinang wudang hpai let, ngai kaw hkan nang ru ga. Mungga ga baw hpe gaw, hpang hkan sa mayu ai wa kadai mung, ngu ai ga baw hpe jaw da hku re. Nang gade a hpang hkan sa mayu ai hpe tsun ai ta ngu yang, Yesu Hkristu a hpang hkan ai hpe tsun. Yesu Hkristu a hpang hkan ai ngu gaw, manu jahpu jaw ra ai, nu wa ni. Manu jahpu jaw ra ai. Kaning re manu jahpu ni jaw ra ai ta ngu shaloi, Yesu Hkristu a hpang hkan ai ngu gaw loi loi hte sha hkan n mai hku re. Dai gaw Yesu Hkristu tsun ai i, manu jahpu jaw ra ai ngu shaloi, nambat langai, kaning re manu jahpu jaw ra ai ta ngu shaloi, tinang hkum hpe ndang kau nna, nga tsun ai. Nambat langai hta, anhte tinang a hkum hpe tinang ndang kau ra ai. Tinang a hkum hpe tinang n ndang kau lu ai wa gaw, Yesu Hkristu a hpang hkan na ngu gaw, n mai byin ai. Yesu Hkristu a hpang hkan na rai yang, tinang a hkum hpe ndang kau ra ai. Madu Yesu Hkristu a kasa ni a lam hpe e yu ai shaloi, lai wa sai ahkying aten hta dai kasa ni gaw, tinang a myit ra ai hku na shanhte ni asak hkrung wa ai rai timung, Yesu Hkristu a hpang hkan mat wa ai kaw nna gaw, kadai mung tinang a myit hte tinang n hkawm sai, nga na Roma laika daw kaba 14, daw kaji 7, 8 kaw e tsun ai i, anhte kadai mung tinang a myit ra ai hku anhte kadai mung n hkawm ai. Hkristu a sak hkrung timung Hkristu a matu, si timung Hkristu a matu, anhte hkawm sa ga ai, hkrung ga ai, nga na mungga hta e mu lu ga ai. Dai re majaw gaw, anhte gaw hpa baw rai ra ta? Hkristu a hpang hkan na rai yang, nambat langai, tinang a hkum hpe tinang ndang kau ra ai. Nang Hkristu a hpang hkan na myit ai rai yang, nambat langai, tinang a hkum tinang ndang kau ga. Tinang a hkum tinang ndang kau na matu nang myit dawdan sai kun? Myit dawdan lu hkra ma dai ni anhte dawdan ga, shakut ga. Hkristu a hpang anhte hkan ai ngu gaw, loi loi hte sha gaw n re ai. Manu jahpu jaw ra re ngu hpe e mu lu ai. Nambat lahkawng hta gaw, nang gaw tsun ai i, shani shagu tinang wudang hpai let, nga tsun ai. Shani shagu tinang a wudang hpe hpai ra ai. Wudang hpai ai ngu ai gaw, nu wa ni, loi loi hte sha hpai n rai nga ai. Yesu Hkristu pum gumgawng ntsa de e wudang hpai lung wa shaloi, manu mana yak yak hkak hkak e hpai lung wa ra ai, ngu hpe e mu lu ai re. Rai nme, Hkristu a hpang hkan ai ngu gaw, ru yak jam jau jam hkau amyu myu ma hkrum na, dai hkam jan na rai yang she, hkan u, ngu re nu wa ni. Dai re majaw gaw, tsawra nu wa ni, anhte Yesu Hkristu a hpang hkan na myit ai rai yang, hkang hkan mayu ai wa nang teng ai rai yang, tinang hkum hpe ndang kau ra zawn, shani shagu na asak hkrung lam hta, tinang a wudang hpe hpai ra ai. Tinang wudang hpai ai ngu ai lachyum gaw, tinang a hkum shan myit marin ai marit ai lam mahkra hpe sat kau ai lam rai sai, ngu hpe e mu lu re. Tinang a sharawng awng ai, lu mayu ai, sha mayu ai, tsun mayu ai, galaw mayu ai mahkra hpe Hkristu ra ai hku n bung wa rai yang, yawng hpe ningdang kau ra ai, ngu hpe e tsun ai lam rai nga ai. Masum hta gaw, hpang hkan nang u ga, Hkristu a ga hpe e na na, madat mara na, hkan nang hkan sa ai ni tai na ahkyak ga ai. Dai ni anhte Hkristu a hpang hkan ai ngu shaloi gaw, anhte Hkristu a nsen hpe madat ra ai. Yesu Hkristu gaw sagu rem wa re ai. Dai ni Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni hpe gaw hpa de shabung ai, sagu de sabung da re. Yawhan laika daw kaba 10 kaji 27 hta e tsun ai. Nye a sagu ni gaw nye a nsen hpe na na, nye a hpang hkan nang ai, nga na mungga hta tsun ai hte maren, dai ni anhte hpe rem ai wa, Yesu Hkristu a nsen hpe madat nna anhte hpang hkan ai ni tai na ahkyak ai. Anhte mungkan a nsen madat na matu n re ai, Yesu Hkristu a nsen hpe madat nna, anhte hkan nang hkan sa ni tai na ahkyak ga ai. Dai ni mungkan ga gaw nsen grai nga i, nsen hkum sum hpa nga ai. Rai timung, anhte madat ra na nsen gaw Yesu Hkristu a nsen hpe she anhte madat mara nna hkan nang hkan sa ra ga ai. Anhte madat mayu ai ni grai nga i, rai timung, anhte madat ra gaw Yesu a nsen sha madat mara nna hkan nang hkan sa ra ai. Dai gaw anhte Hkristu a hpang hkan ai a manu jahpu rai nga ai. Dai majaw gaw, tsawra nu wa ni, nang Hkristu a hpang hkan nang mayu ai rai yang, nambat langai, tinang a hkum hpe tinang n dang kau ga a, nambat lahkawng, tinang a wudang hpe tinang hpai ga, nambat masum hta, Hkristu a nsen hpe e madat mara nna hkan nang hkan sa rai yang, Hkristu a jet ai sape a kumla rai sai. Chyeju kaba sai, mungga na la yawng hpe Karai Kasang grau nna shaman ya nga u ga. Du na ra ai video ni hta gaw, Hkristu a hpang hkan nang ai a manu jahpu ngu ai daw langai, lahkawng, masum rai na bai, mara mat wa na re ngu hpe ma shana da hku re, yawng hpe Karai Kasang grau nna shaman ya nga u ga law.